Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari kelompok 1 mempresentasikan tentang ultrasonic test. Ini adalah daftar kelompok 1 dan nama-nama pesertanya. Selanjutnya akan dipresentasikan oleh Mas Bintang Krisnanda. Penjelasan umum tentang pengujian ultrasonic test. Ultrasonic test adalah salah satu pengujian NDT atau non-destructive test dengan teknik memberikan sebuah gelombang frekuensi tinggi ke dalam material benda uji guna mengukur sifat geometris dan jasmani dari bahan. Pada lazimnya, frekuensi yang dipakai kisaran 1 MHz hingga dengan 10 MHz. Jalannya ultrason pada material yang bertolak belakang, maka akan bertolak belakang juga kecepatan yang akan dihasilkan. Sedangkan gelombang ultrasonik akan tidak jarang kali merayap melewati material dengan kecepatan tertentu dan tidak pula kecuali Higgs reflektor. Reflektor mendeteksi adanya retakan atau cacat antara dua material yang berbeda. Kelompok suara yang berfrekuensi tinggi bakal diterima oleh material tersebut sehingga dipantulkan lagi dari permukaan yang ada cacat. Lantas energi suara yang dipantulkan diperlihatkan terhadap waktu dan divisualisasikan terhadap spesimen yang didapatkan dari gelombang suara tersebut. Diperlihatkan pada layar monitor dan terdeteksi ada cacat atau bebas cacat pada bahan tersebut. Berikut adalah gambar dan bagian-bagian alat ultrasonic test. Selanjutnya dilanjutkan oleh Mas Dava. Sistem ultrasonic test atau UT pulse ECO terdiri dari beberapa unit fungsional seperti pulser atau penerima, transducer, dan perangkat layar. Pulser atau penerima adalah perangkat elektronik yang dapat menghasilkan elektrik puls tegangan tinggi digerakkan oleh pulser. Transducer menghasilkan energi ultrasonik frekuensi tinggi. Energi suara disebarkan melalui material yang diujikan dalam bentuk gelombang. Ketika ada kontinuitas seperti retakan di jalur gelombang, sebagian energi akan dipantulkan kembali dari permukaan cacat. Sinyal gelombang yang dipantulkan diubah menjadi sinyal listrik oleh transducer dan ditampilkan di layar. Untuk mengetahui kecepatan gelombang, waktu perjalanan dapat secara langsung terkait dengan jarak yang ditempuh oleh sinyal. Dari sinyal, informasi tentang lokasi reflektor, ukuran, orientasi, dan fitur lainnya terkadang dapat diperoleh. Lanjut, Mas. Halo, lanjut. Secara umum, tampilan pulsa pada layar monitor terdiri dari 4 bagian, yaitu initial pulse, defect pulse, backward pulse, dan noisy pulse. Initial pulse merupakan sinyal pulsa yang pasti akan muncul pada saat awal tampilan pengukuran yang terbaca di layar monitor. Sedangkan defect pulse merupakan sinyal pulsa yang akan muncul sebagai indikasi adanya cacat pada material yang diuji. 3. Backward pulse merupakan sinyal pulsa yang menyatakan ketebalan bahan yang akan diuji. Yang terakhir, noise pulse merupakan kumpulan pulsa-pulsa noise yang muncul pada bahan yang akan diuji. Prinsip kerja pengujian ultrasonic test. Ultrasonic testing mempunyai prinsip kerja, yaitu di mana gelombang ultrasonik ini disorotkan ke permukaan bidang yang sedang diuji dengan garis lurus pada kecepatan konstan. Kemudian gelombang tersebut dipantulkan lagi dari permukaan atau cacat benda uji tersebut. Yang diperoleh gelombang suara tersebut akan tampilkan pada layar monitor berupa tampilan pulsa untuk mendeteksi tebal serta cacat atau tidaknya benda uji tersebut.
Kegunaan dari metode ultrasonic test diantaranya adalah mendeteksi cacat pada hasil pengelasan material logam, mengukur ketebalan material atau plat, evaluasi material, analisis karakteristik material, sinyal komunikasi maritim, dan alat-alat kedokteran dan sebagainya. Selanjutnya dilanjutkan oleh Mas Nazarudin. Cara menganalisis hasil pengujian ultrasonic test. Untuk cacat yang dimensinya lebih besar dari geometri gelombang, penentuan ukuran cacat dapat dilakukan dengan menentukan tepi atau batas pinggir dari cacat tersebut. Sedangkan untuk cacat kecil, dimensi cacat ditentukan dengan cara membandingkan permukaan cacat dengan permukaan lubang bor datar atau permukaan lubang bor sisi. Oleh karenanya selalu harus diusahakan agar indikasi cacat yang diperoleh harus dimaksimumkan. Tekanan probe pada benda uji maupun pada blok referensi harus sama karena dasar penentuan dimensi cacat atau amplitudo. Bila amplitudo tidak konsisten, maka hasilnya tidak akan teliti, meskipun dimensi cacat sebenarnya tidak dapat dipastikan. Kelebihan pengujian ultrasonic test. Pemeriksaan dapat dilakukan dari satu sisi, dapat dipakai untuk mendeteksi dan sekaligus menentukan letak dan ukuran internal diskontinus pada material-material logam dan non-logam. Peralatan portable dan ringan, tidak menimbulkan bahaya radiasi. Dapat dipakai memeriksa benda yang tebal atau panjang. Scanning kecepatan tinggi dapat dilakukan. Selanjutnya dilanjutkan oleh Mas Maulana. Kekurangan pengujian ultrasonic test. Diperlukan operator yang terlatih dan terampil dan harus dilakukan dengan hati-hati dan penuh konsentrasi. Diskontinitas yang letaknya sejajar gelombang suara biasanya tidak terdeteksi. Diperlukan komplain adalah material yang biasanya berupa cairan yang digunakan untuk media transmisi dari energi ultrasonik dan transducer ke tes spesimen atau material uji. Non-relevant indication dapat terjadi akibat bentuk komponen cacat yang membentuk sudut dan ada pantulan. Tidak dapat dipakai untuk memeriksa material dengan tebal kurang dari 5 mm. Dikarenakan adanya dead zone. Dead zone adalah daerah yang terlihat di layar di dekat pulsa awal, biasanya dapat banyak gelombang yang dipengaruhi adanya getaran yang ikut masuk ke dalam benda kerja, sehingga discontinuity tidak terdeteksi oleh problem benda dengan permukaan kasar, bentuk yang tidak beraturan, sangat kecil atau tipis, tidak homogen, sangat sulit untuk diuji. Discontinuity yang sangat dekat dengan permukaan sulit dideteksi. Sekian dari kelompok kami. Maaf jika ada kata-kata yang salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.